الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bann frer, bann ser, mesaz pou azordi, se kouma nou kapav sorti depi lapanik kan nou trouv enn lemond an antie avek tou so bann siperpwisans pa pe kapav konbat enn viris. Viris la pe al andeor kontrol. Dimoun, ka pe res ogmante de zour an zour ziska nou ariv 300 000 ka azordi, plis ki 300 000 ka. E enn gran poursantaz ladan bien kritik e ena boukou dimoun pe mor. Alor nou, kouma nou kapav sorti depi sa panik la? Premie zafer, se ki nou bizin swiv konsign lotorite. Inn dir nou rant dan lockdown pou nou prop bien. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." E bann dimoun, dimann أهل الذكر kan zot pa kone. أهل الذكر se bann exper dan tou domenn. Nou pa konn viris la kouma travay nou. Bann exper medikal, zot aprann viris, bann virolog, bann la zot kone kouma viris la travay. Zot kone enn pandemi ki ve dir. Alor, la, nou bizin swiv zot konsign. Nou pa kapav fer par nou latet. Nou bizin swiv bann la zot konsign. Res lakaz. Dan Koran, dan soura An-Naml, Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou zistwar enn gran profet ki apel Sulaiman alayhis salam. Sulaiman alayhis salam, li ti enn profet ki ti enn lerwa, e enn profet, e answit, anplis de sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li enn larme ki pa finn donn personn avan li, e pa finn donn personn apre li. Enn larme de bann kreatir, de bann zwazo, e de enn kreatir invizib ki apel djinn. Allah subhanahu wa ta'ala donn li kontrol lor bann djinn. Bann djinn la ti pe travay pou li. Zot aranz batiman, zot plonze dan lamer, al rod kiksoz pou li. Tou ti sou so kontrol. Enn fwa, li pe pase dan enn vale avek so larme an antie. E tou so larme pe pase, li pe pas dan enn vale fourmi. Allah subhanahu wa ta'ala rakont nou ki konversasion sa larenn fourmi la inn ena avek so koloni. Allah dir nou dan soura 27, An-Naml, lafourmi, ayat 18. قالت نملة يا أيها النمل, lafourmi dir a so bann koloni, a so bann fourmi, ادخلوا مساكنكم. Rant dan zot lakaz. ادخلوا, se le verb دخل يدخل, rantre. ادخلوا, la li inperatif. E zot rantre. مساكنكم. مساكن, se pliriel de مسكن. مسكن ve dir lakaz. Zot lakaz. مساكنكم la, كم la atase, enn pronom atase avek مسكن, avek مساكن. مساكنكم, rant dan zot lakaz. Sakenn rant dan zot lakaz. كم, sakenn rant dan zot lakaz. Pou ki rezon? Pou ki rezon larenn la inn dir so bann fourmi, rant dan zot lakaz? لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Pou ki Sulaiman ek so larme pa kraz zot, e li pa kone li pe kraz zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa mansionn nanye dan so Koran pou nanye. Tou zafer ki ena dan Koran, ena enn sazes deryer sa. Ena enn sazes deryer rakont zistwar, rakont konversasion sa fourmi la. Nou pe fer fas a enn gran danze. Enn gran danze, enn epidemi, enn pandemi ki inn touy boukou, boukou dimoun. Bann exper pe dir ki pa pou aret aster la sa. Nou bizin pran kont sa bann parol la. Nou pa kapav pran sa kouma badinaz. Alor, nou bann imam e bann da'i pe dir bann dimoun rant dan zot lakaz, fer kouma lafourmi, rant dan zot lakaz, protez zot mem, protez zot mem, pa les korona kraz zot. Protez zot mem, protez zot fami. E alhamdulillah, nou dir enn gran remersiman a bann oulama tawhid a Moris. Mem kouma korona, inn gagn bann ka korona a Moris, mem avan gouvernman dir lockdown, zot ti fini pran enn pozision ferm lor fermtir bann masjid. Sa montre nou ki nou sharia inn vini, sharia Allah inn vini pou prezerv lavi dimoun. Sa bann lobzektif, bann maqasid sharia, se hifdhun nafs, se protez lavi dimoun. Inn ferm masjid, inn ferm jouma pou pa met lavi dimoun an danze. E sa enn lexanp, enn lexanp pou bann dimoun ki pe sorti andeor pou nanye. Pa dir Sorti zis akoz nesesite. Pa met lavi oumem e ou fami an danze. Koran dir ou, rant andan kan ena danze. Rant andan. Ou pa kapav lager avek sa korona la. Pa kapav lager avek nanye sa. Li pou rant dan ou lekor, li pou fini ou. Nou bien bizin konpran zafer ki prinsip Allah dan so kreasion, li pa sanze. Sunnatullah fi khalqihi. Wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah dir nou, sunnat Allah, to pa pou trouv li sanze. Li parey. Par exanp, soley, li leve dan les, li kouse dan lwes. Toultan li pou leve dan les, li pou kouse dan lwes. Dife, li brile, toultan li brile. E korona, li rant dan lekor dimoun, li fer li malad e li touy li, si li pa gagn swin aproprie. E bann exper medikal dir nou ki si boukou dimoun pou malad anmemtan, pa pou kapav pran swin tou sa dimoun la anmemtan. Pou ena boukou mor lerla. Akoz samem, nou bizin protez noumem. E konfinnman, si nou gete, li ena enn bienfe ladan pou nou. Pou nou kapav sorti de sa panik la, premie, nou bizin konpran, nou bizin kone ki danze sa korona la ete. Answit de sa, fini, si nou fini konn danze la, nou pena pou kontign swiv laktialite, komie dimoun pe mor, komie dimoun, si sa pe fer nou panike, nou kit sa net. Kit nou get dan soura Al-Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz avek so profet, enn soura Al-Hijr, soura nimero 15, enn soura ki desann dan Makka sa. E nou kone ki bann soura Makkiya, se bann soura ki inn vini pou rekonfort profet, parski li ti komansman so lalit. Dan premie 13 lane di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan so profesi, so profesi an antie se 23 an, 13 dan Makka, 10 dan Madina. E sa, donk, o komansman, li ti pe gagn boukou difikilte, parski o komansman de so mision de da'wa, bann-la ti kont li, e profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so leker li ti pe santi li bien sagrin. Kan li vini pou montre bann-la semin drwat, li amenn laverite avek bann-la, parol so Bondie, ver so pep, so prop fami. E bann-la pe rezet li, pe dir li tou kalite koze. Pe dir li, to sorsie, to vinn kas nou lakaz, to pe mank respe nou bann idol, nou bann bondie. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, dan soura 15, aya 96, 97, 98, "Wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun." Nou kone, o profet, ki bann-la zot parol pe fer to lestoma sere, setadir pe fer to leker fer mal. Alor, ki solision Allah subhanahu wa ta'ala donn li? Kit sa bann-la. Allah dir li, kit zot, bliye zot. "Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin." Kit bann-la, fer glorifikasion to Rab. "Wa kun minas sajidin", vinn parmi bann ki fer sijda, bann ki fer namaz. E salat se munajatur Rabb. E namaz se koz avek Allah. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin", e ador to Rab, ador to Rab ziska to zwenn al-yaqin. Al-yaqin se lamor. Nou pe gagn lokazion dan sa konfinnman la pou res avek nou fami boukou letan. Bann masjid inn ferme, e la nou pe gagn letan fer namaz lakaz. Nou kapav survey nou lafami, montre bann-la kouma fer namaz. Noumem nou fer namaz an jamaat avek bann-la. An jamaat, pa ve dir zis dan lakaz, zis dan masjid. Jamaat kapav fer dan lakaz avek ou madam, ek ou zanfan, ek ou paran. E enn lokazion kot ou kapav ankouraz ou bann zanfan aprann Koran, fer namaz pou zot, fer imam. Ouswa osi, ou kapav memorize, ou fer imam. E enn bon lokazion osi pou gagn bann konversasion konstriktif avek ou fami e ekout bann-la osi. Ekout bann-la dan sa period panik la, ekout bann-la e retourn ver Koran. Retourn, ena enn program lektir Koran toulezour. Retourn ver Koran. Nou bien bizin bann dimoun retourn ver Koran e retourn ver masjid. Get nou trouve zordi zour la ki komie dimoun zot regrete aster la, zot pa'nn gagn fer namaz dan masjid, ki kan, mo dir masjid ti ouver ki kantite letan, aster la zot pe santi ki vre, ti enn gran faver, masjid akote mo laport, mo al namaz, mo tann azan toulezour. E sa bizin fer enn lefe dan nou. Si Si sa korona la pa pe fer okenn lefe dan nou, be nou leker dan move problem. Nou leker move dir. Nou bizin retourn ver sa leker la. Pa kapav nou pe pas dan sa kalite difikilte la, ou leker ankor parey. Pa posib. Allah subhanahu wa ta'ala avoy sa bann sign la, bann sign tro kler sa, pou dimoun retourne. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. Nou finn anvway a bann ki avan twa bann difikilte, afin ki, pou ki fer, pou zot retourn ver mwa, pou zot retourn ver mwa an imilite e avek tawba. Retourn avek Allah subhanahu wa ta'ala, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek tawba. Bann pese ki ou ti pe fer avan, kite. Bann pese ki ou ti pe fer kan ou ti tousel, kite. Bann move travay, kite. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit nou, pou tir nou de sa difikilte la. Dan bann semenn a venir, sa korona la pou anpire. Parey kouma dan antie dan lemond. E inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou resi, ed Moris pou resi kontrol sa viris la. E ki li diminie bann dimoun ki afekte, bann dimoun ki kapav vinn, zot leta vinn kritik. Nou bizin fer boukou dwa e osi koopere avek nou bann fami, koopere, res an kontak, res an kontak par WhatsApp, res an kontak e bann vie dimoun osi. Ena boukou bann ed sosial, bann travayer sosial ki pe ed dimoun pou avoy manze zot lakaz. Alor, pa ena pou sorti pou nanye. Pa ena pou sorti pou aste kiksoz. Seye rant an kontak ek sa bann dimoun ki pe ede la, ki pe aste manze pe amene la, zot kapav diminie sorti, diminie kontak avek deor. Alor, swiv konsign e protez oumem, protez ou lafami e retourn ver ou Rab, retourn ver so Koran e dimann Allah dwa boukou pou li fer nou regagn, tir sa viris la, regagn nou lasante e regagn nou masjid, regagn nou namaz normal, kouma nou ti pe fer, regagn nou hajj, regagn nou umrah. E fer leker fer mal ki pa pe kapav al kot Kaaba, pa pe kapav fer umrah, nou pa kone hajj, nou pa kone Ramadan kouma pase. Fer boukou dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li ed nou dan sa period difisil la, e li avoy sa zis pou nou retourne. Anou retourne. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.